Dami ni Jehovah Elohim, Jehovah Dewata na sumurung siyan saluhut na dami na tarleon purtibion, ima na manggoki hati-hati pikiran nang ngulutta, dinalau tu mangihon dohot mangatusi hatan itu hatta hita nagabe panugu-nugu di ngulutta di tanon. Amen. Pertangiang mahita. Ali Jehovah Dewata, natinada nami di bagasat Yesus Kristus si padua hami, jalan amar saor tu hami di bagasat to di perbadian nang hatan abadiai, mauliate di sobaho kami tuho alani dengan di basam nauk padua ho kami sien sudira gam ni perhatuanon jala di baiko hami gabe jol mana merdeka ajari mahami mangulu di bagasan ha merdekaon na mapakorhon tu parngulun nadinggan ditongani hajol maunon asi maroham ului ma pangiduan nami. Amen. Hata ni tu hata nanaing siatu sata jala siau honota marhite barita nauli nasahat tuhita di tikyon dienet sian buku 5 Musa bidu 15 ayat 12 rodi ayat 10 elu taparate-ate homma aha di doktu hatta tuhita nagabe sioluatta homma di 5 Musa 15 ayat 12 1 elu tuksura mengadup di hodo ngambu sahalak hebir bawa manak parupuan ikon onop tau liling na ibana mangule di ho tole papitu tauton ikop paluaumu boti ibana sian lebungmu jala tuksura di palua ho ibana boti sian lebungmu dang jadi rumar boti ibana paluaumu ikop buas pangalehom boti ibana siap biru-birum do siap perdegiammu do siap pangilangammu anggur sian duhut naung pinasupasuhon ni Jehovah debatam tuho lehodonna leonommu tibana ikop paingot-ingotommu hatuban do nang hona julu di tanah Mesir gabe ditubus Jehovah debatapo alanido bain hutonaho tuho atau sadarion alai tuksura dohonon nama dokko dang di pangidorohaku naing malua ruar sian lebungmu jala holong rohana midaho doho midai sini jawum ai sonang rohana di lebungmu ikko buatomu masada sigirik jala turaumu pinggolna di labuk pitu jadi hatobamu maibana rodi saliling-liling na tu hatobamu parupu pelas songoni do bainomo unak pola dok roham ala paluamu ibana buti sian lebungmu ai silopit sian gaji ni sahalak si pangang gaji pinangulahonna ho onop taul liling na jala pasu-pasun ni Jehovah dewatam maho disaluhut na niulam ido sahatna hatan itu hatta tuhita martua mahita na bigi na mangatusi do na makanguluhon hatan itu hatta. Amen. Tadehon hanguluan do hatam si bigion name hamuna kadongan nahina holongan adong matsay gudang na boy puti kota siya barita na uli hatan itu hatta na satu ita sadarion alay manakpiga majulo ta puti kisaunari parjulo najulo masaro parhatubanon alay nuaing dang masabi najulo di tanobatak adong do didok partanggagonop madok na haya hatuban halaki nuaing dang adong bi partangga pisik na masudi manak perjabu na somar tangga manang namar lante simi jabuna dos tarap manang robang ni jolma isude nuengon jalaido naringgan mulutung arong bangso manang negara manang agama na mangulaho perhatubanon na nal manang nasional di mata dope nuengon na mangalanggar hak-hak ajasi manusia manang ham nama targuari jala patut honauhum diuhum perserikatan bangsa-bangsa manak PBB manang negara nama jungjung ham perhatubanuni ima pangalaho nama bajolma si suru-surun manak si ula-ulaon alai dang digarar hobar tu ulaon na disuruhon manang na diulahon jolma i dieksploitasi jala dibayad dang boy mukap mandok si dohonon na jaladang si pardudi honon pangiduan ni ima hatuban sadok kolam mangulaw-ulaw ni tuan na do hatubani bamulo dileo mangan nunga na uli dia tong tuan na
Hatsit situtu nagabe jol mahatuban. Alani ikon sesaod do perhatubanon siat tongani hajol maon tuk songod dia pi rumang ni ai pangalaho do pabahenan na sohobar tu pangalaho hajol maon manang peri ke manusia do perhatubanon ni. Dapat dua hon najolo di tongan ni bangsa Israel tong do adong perhatubanon di perhatuba bawa manang berua anak perempuan boha perdalan na di tongan ni marang-marang di sisa 10 tahun margai saya dong do naso dapok mangan. Jadi naso dapok mangan ni Roma mengadup jadi kon terjemahan Indonesia menjual diri tu keluarga Israel nasing na bui mangan mangido asa disiba na mangula-ulaon asa bui bana mangan rabdot akan akon na moludung marianakon. Hatabatak amang siadupan ima akabawa naung menggadis dirina manang mangalehod dirina asa gabe apunani ripena manang inat tanah. Jolma naro mengadup ima jolma napasahat dirina asa gabe apunani na dietong ibana bui gabe tuanna. Jadi perhatubano di tonga ni hala Israel sasit tonga danan lau manolong halak Israel na sodapok mangan do asa bui nasi dabe gabe rak mangan jalan nasi dabe bui rapak mangan sabalik berengon saya hira sada rumang ni ulau sosial doi di tonga ni bangsa Israeli. Alai nak mesongoni tongdo dirajumi ulaon naso apit tu pangalawa jol maon manang peri kemanusiaan. Jadi komarbatas do waktu ni di nasida. Na lumeling na onop taon do. Di tahun papituhon sudah hala Israel nagawe hatuban ikut di balua sian perhatuban ini. Naso dohot di balua ima naso olo baluaon sian status hatubani. Ala dietong tumabo gawe hatuban sian gawe jol mana merdeka. Jadi bulu adong jol mana mangetong tumabo terus hatuban di tuan na naung luar biasa do burjuni tuan nai tu hatuban nai. Jala ala burjuni tuan nai nunga dietong hatubani tuan nai tung keluarga na sendiri. Haputusan na songonipe tung haputusan na dibagasa kamardekaon do. Dangarok paksaan. Jala sahali di totopon hatubani ibana gabe hatuban ni tuan na. Jala dangolo paluong gabe jol mana merdeka. Marlaku do haputusan ni saliling nililing na. Meteraina ditusuk anak ni pinggol na gawe merlubang. Inganan manusuki pe ikut dipitu masuk di jabu do. Asa saya toktong diingot per jabu do hatubani. Lau luar manang masuk tu jawi. Manak siat jawi arong do di jawi hatuban nong jalai kon majalo haburjuon. Ni per jabu manak tuat di jawi. Jadi tadai dang na gabe tadda na paleahon. Alai tadana ia jolma na di lubang pinggol nai na ditusuki pinggol nai tung macai deng gaddo majalo haburjuon dot akan aringgan jalan nunga gabe bagian ni keluarga ni tuanna totu saliling onop taon ibana gabe hatuban tung macai deng gaddo pangalahona dot ak kepabahenan na pangalaho perhatubanun na songonon masa ala tung diingot ala Israel do ia nasida mulu terpasu-pasu ikung gawe pasu-pasu tu jol mana asing tu dongan na Israel terlumubi tu dongan na sabangso bangso ni tuata jadi ko pasu-pasu do namora tu na pugus na batuduhon belga jala gudang do na ikut sipatu paon lau paduahon Israel hatuban gawe jol mana merdeka dak pola ikon angkat senjata hatuban lau mangalo tuan na asa merdeka ibana cukup do diulau-ulaun na dengat-dengat di bagasan onop tahun jala di tau papituhon otomatis do ibana di merdeka tuan na jauh badewataro na merjuang lau mamerdekahon akahala Israel na gabe hatuban ni donga samang sona sumadui songon tuhala Israel tiki di perhatuban bangso Mesir
naikon diperjuangkan Jehovah dewata asa boy na sida merdeka marhite 10 tadda halongangan menguhum bangsa Israel. Puncakna mate akka anak buah beju ni ganuk rumah tangga ni halak Mesir do buah beju ni akka pinahan da sida. Jala di hari hamardekaon na sidai ima di hari haruruar nasir tano perhatubano Mesir tanggal 15 bulan Nisan tung berbasa-basa do halak Israel lau paborra bangsa Israel haruar sian negeri nasidai asaborra bangsa Israel manobba dewata nasida di doluk Sinai. Halak Israel nama merdekaon Israel hatubanna pe ikko berbasa-basa do tudongan na Israel na ikko merdekahonon nasidabi di paret tahun tu halak Israel na ikko paluaon hatu na ikko paluaho katubanna madok sonon ikko buas hati Indonesianya harus dengan limpahnya ikko buas pangalehomu tunai ibana siat biru-birum do siap perdigamu do siap panggilangan anggurmu sian luhut naung pinasupasuhon ni Jehovah debatam tuho leonommu tu ibana 5 Musa 15 seplobat perbiru-biruon perdigian panggilangan ima akka haroroan ni harta nagumudang di rumah tangga Israel ditikin si Musa diodol hodo sian luhut naung pinasupasuhon ni Jehovah ikol leonon ni tuan na tuha tuban na hala Israeli sadok akan napida supasuhon ni Jehovah di wata manang Jehovah Elohim sinoban ni hala Israeli tu rumah tangga ni Israel ikong gawe pasu-pasu tu zol mana asing perjulu mai tuha tuban si peluonna songonima sadadalan ni bangsa Israel mabain keadilan sosial bagi seluruh rakyat Israel. Manakala watang hadilun sosial di tengah-tengah ni sude bangsa Israel. Ujung-ujungna gabedang adok siat tonga ni bangsa ni Tuhani naso dapok mangan. Iko busude dapok mangan. Boy mangan. Nah tu bagian iko boy gawe mardikari sendiri membangun ekonomi ni keluargana rap do dongan nasa bangso tabu si tutuma bangso si hutun Jehovah na songone lao si tong dipodaho Tuhan Yesus Kristus nang berhitiak kapostelna tarida di si dangadok sialang napre na gratis ganup ikom merjuang paturi parnguluon nabi napapaton di orai Jehovah do dok rohani sadatuan paluahon dongan nasa bangsa Israel hatuban. Alasanna nunga terbayar ni ulaon na sionop tahun gabi hatubani sudi nasa na martaliat tu perhatubanon na jinalona. Halak Israel pe iko bangga do molo sudi na sida pado-pado bohibe songon akkazolma nasa robbang status ni azolmaon na ima status na malua na merdeka. Ay taretong songon nakajol manong boy mabangun ekonomi dohot keluarga nabi na sida. Ima na merdeka. Jala akka arta teat-teanan nabi na siya nupu nabi. Boy di ramoti jala ditabay. Alasan narmikot. Ima asa pasu-pasun ni Jehovah di watada sida. Ganup di saluhut na niula na sida be. Akka pasu-pasu na binagabagahon ni Jehovah tu ganup na mangului paretta marang uhum ni Jehovah dewata dijojori do di 5 Musa 20 ayat 114 tajaha mayan non sada siap pasu-pasu imadok jala pawakitok ni Jehovah maho gabe ulu manangi hutan unang gabe ihur manak pangihut-ihut ikot tok-tong doho digijang dang jadi ho ditoru mulutung ditangi roham akka patik ni Jehovah dewatam akan nahotonahon itu ho sadarion rikotamu jala ulahonomu 5 Musa 20 sapletul nah tobat dang boy tok-tok katuban ikon naik do gabe tuan manang ikon sautina gabe sakit warga do tuan na jalan datuan ikon naik gawe akka si balua hatuban. Saya meningkat do status
ni azol mau ni perekonomian do dihadongon dihabuyun so ni do pangiu ni Tuhan Yesus unang lamoto palimahon so maldo saya di Indonesia naong 350 tahun boleh ada menjajah Indonesia ujui penjajahan imas ada macam manang ragam ni perhatuan odoi dung berjuang Indonesia boima diproklamasikan kemerdekaan ni bangsa Indonesia siap penjajahan ini tanggal 17 Agustus 1945 jala sogut raya hanot tamai 75 tahun Indonesia merdeka ikom berjuang habis-habisan do bangsa Indonesia tiki nak satu noang ma pertahaton hamardekaon naung dihatahoni asa takas jongjong jala diakui sudah bangsa di Portibion alai saya dong do bangsa Indonesia nasai lokot do tubuladai jala pidda nasida tubulada laos gawe bagian di bangsa bulada nasida saris rasa sedarion adong musedo nasai mangarejumi hamardekaon Indonesia dang hamardekaon napit manang napas tu nasida aladang negara na marujakat tu agama nasida NKRI na merdekai saya marjuang do penasida sa merdeka nasida siat tonga-tonga ni bangso naong merdekaon adong main na separatis nanang mamulik diri par negara sendiri maksudna adong musena say manganganangaton pajongjong negara kilapah di Indonesia manang negara kesatuan Republik Indonesia Syariah HP mulut jujur kita menilai nong luar biasa do panugun-nugun ni Tuhan manang dewata manang Allah manang naise manahina porsean ni ganu paragama di Indonesia on boy pasadaho bangsa Indonesia na meragam home suku perhatan parada terdo rumang ni azol maon pajongjong sada negara songon Indonesia na marujahan tu Pancasila Undang-Undang Dasar Republik Indonesia 1945 dohot namar semboyan Bhinneka Tunggal Ika nong luar biasa di negara oma nabui ganu paragama terlumubi Islam paherbakon paragamaon nasida di bagasan dame hasonangan jala gawe pasu-pasu manang gidok rahmat tunasa panggisi ni Portibi tunasa hum do bangso nadong di Indonesia didok nasida gawe rahmatan lil alamin karistepe gabe pasu-pasu tuga anu bangso dot hum nadong di Indonesia on molo sai pinar siajaran do bohapa maretta kilapah nazulu di Timur Tonga kejam na tuak kajol manaso saugamo do nasida mardisirdo ibulu mabayakon molo jongjong negara kilapah di Indonesia gabe holan nasida mana merdeka obar turohana mabail lomo-lomo nasida jala hum nasing termasuk dengan nasaugamo nasosadele do nasida ditakupi disiksa dibunuh jala dang adok keadilan tok kajol masih songoni dibahen ala na dituru nasida kafir bubar di Indonesia nong macai denggani ojakanna mulu gawe ikon negara kilapah di ban nasida Indonesia on jala masa maholan namar porangi terus songon namasa di Timur Tongaan satu nuengon nah terus masih rasipan satu tikion holan alani ISIS naik pajongjong negara kilap jala akka negara maju nama pabrik senjata terus may mangaleoni senjata tu akka hum namar porangi ibadugu-dugu may tau salut na dalan nasida mangomo doi mandok asai kun nasida di nasida akka arta nadong di Portibin Indonesia on nama jalo senjata sen nasida mabayar senjata ya sabui masih rasipan jadi tonggok kena baju juzu merbedai taksiuluani Olo sanga masai masa mamu si penjajahan noposi sian penjajahan di bulan dadok Japang naujui heran doroha bahasa dang sonang roha nasida yang gosobui di bahan nasida gabi sidigi-digian ni pak nasida akka home naso sadalan panak saugamo do nasida HP Allah nasida do nama nugunug Indonesia gabi negara Pancasila asabui sudah gabi pasu-pasu jala tarpasu-pasu
Di parsita debata manang Allah do asabui ganup jolma manang ganup hum, ganup horong paragama di Indonesia on, mangaloas manangisi pipa duduk di Indonesia on, bui madai hamardekaon dohot perbuina nama caita bui. Marhite demokrasi manak pemilihan umum, bui do akka halak kilapa hom monang, gawe perhuaso di Indonesia. Ala yang gotong do dang Pancasila do Undang-Undang Dasar Republik Indonesia 1945 di dalaton dang siluaso pamareta na songone 1-2 bulan pamareta ikut dikati taguguma martangiang do mangulahon asa pamareta, tentara, polisi, hakim, jaksa, suri partai, suri pemimpin agama, rap do rakyat Indonesia toktong di bagasan hatotopon niroha do pabainan majungjung doho mangulahon hamardekaon di Indonesia na marujakat tu Pancasila Undang-Undang Dasar Republik Indonesia 1945 doho Bhinneka Tunggal Ika. Molo konsisten do ganup disi macai tabuma mamora marbudaya maradat maragama markarya martani marikam marku marusaha di Indonesia. Utawos yan na di Amerika do na di Rusia do na di Eropa. Utawos yan na di Arab Saudi. Mulo sanga do kita maday hamardekaon na marujakat tu Pancasila Undang-Undang Dasar RI 1945. Sudah merlubah mabay makmur sonang adil taratur dalam masya holongan. Hima pangotakna. Isi benadu mengkeceni horoa. Paunopon. Ayak kanong balua do hamu. Di bahasa Indonesia, hiduplah sebagai orang merdeka. Songoni do Apostol Petrus tu sudi Kristen, si huto Yesus Kristus. Hataipe tardok don waeng tu sudi paduduk ni bangsa Indonesia. Akajol manong merdeka do hamu. Hamu ganok bangsa Indonesia. Asing ma bolo solo ibadah merdeka jala say terus olo diperbudak, diperhatuban aturan-aturan ni ugamo naso manusiawi. Diperbudak ideologi kilapah, diperbudak manang diperhatuban ideologi komunis, diperbudak manang diperhatuban arta, manang diperbudak lan na asing na bui marbabudak jolma. Kajolma na songonon, asing do tu Israel hatuban na soulu paduaon mamardeka honton, merdeka honon ituan na. Jolma na soulu tanggal siat tuan ni, lam masih aholongan do tuan na. Alayang gozolman na diperbudak manang diperhatuban akan natadok nakin lam tuge jamna do tuak kazolman naso sahorong do tibana. Nasida madok nasida merdeka alay merdeka mabay lomolomona do mabay kajahaton do madabunyo kajahaton. Nunga taboto na songoni di sejarah ni komunis Uni Soviet na julu. Halako mabayan negara gabi sada dalam mamusa jol mana so sadalan do nasida do. Jadi tung si alodo negara na songoni nang pamareta na marhuaso di negara na songoni. Di negara na sumadedat na somar Pancasila. Alay mulu jol mahu bangso na madua merdeka na tutudo. Di pajongjong ido sada negara na bui mangodihon salu bangso na meragam ugamo. Ada budaya, ras, warna ni hulik kuling, dohot na maragam asal usul. Ima songon negara kesatuan Republik Indonesia nomor Pancasila, Undang-Undang Dasar Republik Indonesia 1945 dohot nomor Bhinneka Tunggal Ika. Dangadong benadumengkan dasar ojakan ni negara di Portibios sian ojakan ni NKRI nomor Pancasila nomor Undang-Undang Dasar 1945. Jadi tuk songo dia pergana ikut si partahanot toto do ikut si partahan honot do ne NKRI. Jala bahenung gabe tiruan sudi bangso nadong di Portibion. Pamareta na manibil siya do jakanon do si gation. Asa gabe pamareta na uduk tu jakanon. Lao manggati pe sa boy-boy na marhite demokrasi ma. Asing ma mulu sotolak marhite demokrasi. Pajongjong pamareta na marujakan diujakan ni NKRI. Di tonga ni NKRI namar Pancasila ima ganup si hutod Yesus Kristus
mangulahon na pinudahon ni Apostol Petrusina madok. Uduk mahamu maradopon nasa uhum na sinuan ni Hazol Mahon ala ni Tuhani nang maradop raja parhuaso pargijang nang maradop panguhum akan nasinuruna mamicang akasibahan na jahat alay mamuji ia siula na denggan marpahapat tunom mahamu tu sasudi haholongi hamu makadongan habiari madewata pasangap maraja nin si Petrus di sada Petrus 2 ayat 10 10 songonima ngolu na merdeka nasitong jala tayahi mengetong orang ngong nagait rohana ikom marsitu tu sudi mangasahon Kristus Yesus Tuhatai asa boy hita gawe zolmana butul-butul merdeka nadingkan naso masalah gunaho ka merdekao mabaik kajahaton amin. Tajak ko mabarita na uli marhitede paso-paso hatame martangyang mahita ibagas rohat tabima